Señor de la vida, Señor de la belleza y de la abundancia, volvemos nuestra mirada hacia la obra de tus manos, hacia este mundo que creaste con amor y sabiduría. En el principio, todo era armonía. La tierra era un jardín fecundo, donde cada criatura tenía su lugar, donde el viento soplaba suave, las aguas corrían limpias, y los seres vivos convivían en equilibrio. Tú miraste todo lo que habías hecho y viste que era muy bueno. Pero hoy, Señor, ante nuestros ojos, esa bondad está herida, silenciada y, muchas veces, olvidada. Te suplicamos, oh Dios, con el corazón dolido. La creación gime, como una mujer en dolores de parto, esperando su redención. Los océanos, antes vastos espejos del cielo, están cubiertos de plástico, petróleo, redes fantasmas y basura. Los peces mueren intoxicados, los arrecifes pierden sus colores, y el mar ya no es sinónimo de vida, sino reflejo de nuestro descuido. Señor, ten compasión del mar. Los bosques, pulmones verdes del planeta, están siendo destruidos por máquinas y por incendios provocados por una ambición desmedida. La selva que abrigaba a miles de especies, la sombra que protegía a los ríos, y el hogar de los pueblos originarios están siendo reducidos a cenizas. Cada árbol talado es como una vena cortada en el cuerpo de la tierra. Cada especie extinta es como una parte de tu voz que se apaga. Señor, escucha el grito del bosque. Los ríos, fuentes de agua viva, han sido transformados en canales de desechos y residuos. Sus orillas están llenas de basura, sus aguas pierden el brillo y el sabor de la vida. Donde antes se pescaba y se bebía, ahora se evita y se teme. Señor, purifica las aguas de la tierra y también las aguas de nuestro corazón. La atmósfera, que debería envolvernos con suavidad, hoy se calienta y se carga de gases nocivos. El equilibrio del clima se ha roto. Las estaciones ya no obedecen los ciclos que conocíamos. Los huracanes, las sequías, las inundaciones y los incendios se multiplican. Y quienes más sufren son los que menos han contribuido a esta devastación, los pobres, los pueblos indígenas, los habitantes de las periferias y de los campos olvidados. Señor, mira a tus hijos e hijas más vulnerables, que son los primeros en cargar con el peso del desequilibrio ambiental. Toda la creación está en agonía. En algunos lugares ya no cantan las aves. Las abejas desaparecen en silencio, poniendo en riesgo el ciclo de la vida. La tierra se envenena con químicos que prometen productividad, pero que matan el suelo y la esperanza. Señor, sana el suelo que pisamos. Y nosotros, Señor, nosotros, que recibimos este planeta como don y responsabilidad, hemos olvidado tu llamado al cuidado. Fuimos creados como guardianes de la creación, pero nos convertimos en explotadores. Nos invitaste a cultivar y guardar el jardín, pero preferimos agotar sus frutos. Pecamos contra la tierra, pecamos contra las generaciones futuras, pecamos contra ti. Por eso, en esta súplica, queremos no solo pedir, sino también reconocer. Reconocer el mal que hemos causado con nuestras acciones y omisiones. Reconocer que vivimos como si fuéramos dueños absolutos del mundo, cuando en realidad somos solo huéspedes pasajeros de una casa común. Reconocer que nuestras decisiones diarias, lo que consumimos, cómo nos transportamos, lo que desechamos, están directamente relacionadas con el sufrimiento de la tierra y de nuestros hermanos. Señor, enséñanos a escuchar de nuevo la voz de la creación. Danos sensibilidad para percibir el llanto silencioso de los ecosistemas, el dolor invisible de las especies en peligro, la angustia contenida en el aire que respiramos. Que podamos volver al principio, al soplo de tu creación, y aprender de nuevo a habitar este mundo con reverencia, humildad y gratitud. Restaura en nosotros el don de la contemplación. Que podamos mirar una flor y ver en ella el reflejo de tu belleza. Que podamos caminar por el campo y sentir tu presencia en cada hoja, en cada aroma, en cada sonido. Que aprendamos con la creación a alabarte, como el río que canta, el viento que baila, el sol que calienta sin pedir nada a cambio. Señor, despierta en nosotros un amor verdadero por la tierra. Un amor que vaya más allá del discurso, más allá de la admiración superficial. Un amor que se transforme en cuidado práctico, en acciones concretas de conservación, de consumo consciente, de solidaridad ecológica. Un amor que sepa renunciar a lo superfluo, que valore lo duradero, que respete el ritmo de la vida y el tiempo de la naturaleza. Sabemos, Señor,
que no estamos solos. Hay hombres y mujeres, comunidades y pueblos, organizaciones y movimientos que desde hace décadas luchan por el bien de la creación. Da fuerza a estos profetas de nuestro tiempo. Que su voz sea escuchada. Que su testimonio inspire. Que su valentía contagie. Que podamos unirnos a ellos, como familia humana, como pueblo peregrino en busca de reconciliación con la tierra. Finalmente, Señor, recibe esta oración como acto de arrepentimiento y como compromiso de conversión. Cura nuestra ceguera espiritual, nuestra sordera moral, nuestra indiferencia. Que podamos convertirnos, cada vez más, en instrumentos de tu paz ecológica. Que nuestro clamor por la creación herida sea también un grito de esperanza, una señal de que aún hay tiempo, de que todavía podemos regenerar, reconstruir, restaurar. Bendice, Señor, la tierra con tu espíritu creador. Sopla sobre nosotros un nuevo tiempo de comunión con todo lo que vive. Y que un día podamos cantar juntos humanos, animales, árboles, montañas y mares el himno de la vida plena y de la alegría que viene de ti, Dios de la creación, de la justicia y de la ternura. Señor, Dios de infinita bondad, tú que conoces lo más profundo del corazón humano, hoy queremos volvernos a ti en súplica. No pedimos solo por cambios externos en el mundo, sino por una transformación interior, verdadera y duradera. Porque sabemos, Señor, que la crisis ecológica que hiere a la Tierra nace, antes que nada, de una crisis del corazón, un corazón que se ha alejado de ti, que ha olvidado el don de la creación. Que se ha perdido en caminos de dominación, consumismo e indiferencia. Te suplicamos, Señor, convierte nuestro corazón. Arranca de nosotros la raíz del egoísmo que nos hace pensar únicamente en nuestro bienestar inmediato, sin importar las consecuencias para los demás, para los pobres, para la naturaleza, para las generaciones futuras. Enséñanos a mirar más allá de nosotros mismos, a reconocer la profunda conexión que nos une con todos los seres vivos como hermanos y hermanas, criaturas del mismo Creador, hijos de una misma tierra. Danos un corazón sensible, un corazón de carne, que no se endurezca ante el sufrimiento ajeno, que no se cierre frente al dolor del mundo. Conviértenos la mirada para que podamos ver cómo nuestras actitudes, muchas veces pequeñas o cotidianas, alimentan un sistema que explota y destruye. Transforma nuestros hábitos de consumo, nuestro deseo desmedido de confort, de estatus, de acumulación. Enséñanos, Señor, a vivir con sencillez, con sobriedad, con gratitud. Ayúdanos a reencontrar la alegría en lo esencial. Sabemos, Señor, que esta conversión no es fácil. Requiere valentía, requiere renuncia, requiere una fe viva y comprometida. Pero también sabemos que es posible, porque tu Espíritu actúa silenciosamente dentro de nosotros, despertándonos a la verdad, llevándonos al arrepentimiento y guiándonos por caminos nuevos. Concédenos esa gracia, Señor, la gracia de dejarnos transformar. Que la conversión ecológica que hoy suplicamos no sea solo un concepto o una emoción pasajera, sino una metanoia auténtica, una transformación de mente, corazón y estilo de vida. Que sepamos reconocer el pecado ecológico en nuestra historia personal y colectiva. Sí, Señor, hemos pecado contra la creación. Hemos tratado a la tierra como un objeto de uso, como mercancía, como algo desechable. Hemos despreciado la sabiduría de los pueblos originarios, de los campesinos, de los humildes, que siempre han sabido vivir en armonía con la naturaleza. Hemos roto el pacto de cuidado que debíamos mantener con el mundo y con los demás. Convierte también, Señor, nuestra espiritualidad. Que la fe que profesamos no sea ajena al clamor de la tierra. Que nuestra oración no ignore los gritos del bosque, de los mares, del aire contaminado, de los animales en peligro, de los seres humanos olvidados. Que nuestras celebraciones reflejen la belleza de la creación y despierten en nosotros el compromiso con su cuidado. Que nuestra espiritualidad nos lleve a tocar la tierra con reverencia, como quien pisa suelo sagrado. Ayúdanos a redescubrir el valor de la contemplación. En medio de este mundo acelerado y ruidoso, queremos aprender a detenernos, a escuchar, a reconocer las señales de tu presencia en todo lo que existe. Queremos redescubrir el silencio de la naturaleza como oración viva, el murmullo del viento como aliento del espíritu, la luz del atardecer como reflejo de tu gloria. Y, ante tanta belleza, queremos dejar brotar de nuestro interior una alabanza sincera, humilde y agradecida. Señor,
convierte nuestras comunidades de fe. Que no sean espacios cerrados ni aislados, sino lugares donde se forme conciencia, compromiso y esperanza. Que nuestras iglesias se abran al diálogo con la ciencia, con los pueblos originarios, con los defensores del medio ambiente, con las mujeres, con los jóvenes. Voceros que a menudo denuncian la destrucción y nos invitan a cambiar. Que seamos humildes para aprender, valientes para actuar y fieles para perseverar. Conviértenos también en nuestros vínculos sociales. En un mundo marcado por profundas desigualdades, ayúdanos a comprender que no hay ecología sin justicia. Que la conversión ecológica implica también un compromiso firme con los pobres, con los excluidos, con quienes sufren las consecuencias más duras de la crisis climática. Que luchemos por un mundo donde todos tengan acceso a agua limpia, alimentos saludables, aire puro, tierra para sembrar, un hogar digno. Porque cuidar la creación es también cuidar de los más vulnerables. Señor, toca el corazón de los jóvenes. Ellos, que ya sienten el peso de un futuro amenazado, que alzan su voz pidiendo justicia ecológica, dignidad y responsabilidad. Que sepamos escucharlos, caminar con ellos, apoyarlos en su lucha por un mundo nuevo. Que no temamos cambiar con ellos, aprender de ellos, soñar con ellos. Y Señor, convierte también las estructuras de este mundo, la economía que destruye, la política que calla, los sistemas que privilegian el lucro por encima de la vida. Pero sabemos que esa transformación solo será posible si comienza en nuestro interior. Por eso insistimos, transfórmanos, Señor. Renueva nuestro corazón, porque solo corazones nuevos pueden generar un mundo nuevo. Ya no queremos vivir como si todo nos perteneciera. Queremos vivir como guardianes, no como dueños. Como servidores de la vida, no como sus amos. Como hermanos y hermanas de todas las criaturas, no como tiranos. Que esta conversión sea profunda, constante y gozosa. Que ilumine nuestros hogares, inspire nuestro trabajo, guíe nuestras decisiones y transforme nuestras ciudades. Señor, tú que nos amas incluso cuando erramos, que nos llamas a la vida plena incluso cuando elegimos caminos de muerte, no permitas que nos quedemos en la indiferencia. Sacúdenos. Despiértanos. Provócanos con tu amor exigente. Y, una vez convertidos, haznos instrumentos de tu nueva creación. Hombres y mujeres renovados que anuncien con su vida que otro mundo es posible, un mundo reconciliado con la naturaleza, con los demás, consigo mismo y contigo. Señor, Dios de la justicia y la misericordia, tú que miras con ternura a los pequeños y los frágiles, que escuchas el clamor de los oprimidos y de los necesitados, hoy nos dirigimos a ti con corazones humildes, reconociendo nuestra responsabilidad ante el sufrimiento de los más pobres y vulnerables de la tierra. Sabemos que no podemos hablar de una ecología integral sin incluir a aquellos que sufren más las consecuencias de la destrucción del medio ambiente. Porque, Señor, la crisis ecológica es, de hecho, una crisis social, una crisis que afecta de manera más dura a los pobres, a los que ya están al margen de la sociedad, a los que se les niegan sus derechos, a los que ya llevan el peso de la injusticia. Por eso te pedimos, Señor, que nos bendigas con una conciencia profunda de que el cuidado de la creación debe, necesariamente, extenderse al cuidado de los que más sufren. El Señor nos enseña, en su palabra, que el amor al prójimo no es una opción, sino una exigencia fundamental para aquellos que siguen el camino de la verdadera fe. Y ese amor debe traducirse en acciones concretas, que busquen la justicia, la dignidad y la solidaridad. Los pobres no solo son víctimas de un sistema económico injusto, también son víctimas del cambio climático, de la degradación ambiental y de la destrucción de los ecosistemas. Son ellos quienes, con mayor frecuencia, pierden sus hogares debido a inundaciones y deslizamientos de tierra, quienes sufren con la sequía, con la falta de agua, con la pérdida de cosechas. Son los más pobres los primeros en enfrentar las consecuencias de la destrucción del medio ambiente, aunque son los que menos contribuyen a esa destrucción. Señor, ayúdanos a mirar a esos hermanos y hermanas con ojos de compasión, a no ignorar su sufrimiento. Enséñanos a estar al lado de los que más lo necesitan, a no cerrarnos en nuestros propios intereses o preocupaciones, sino a vivir una solidaridad activa que busque el bien común, el bien de los otros. La construcción de un mundo más justo y fraterno. Tú, Señor, que en el Evangelio nos enseñas que el reino de Dios es para los pobres, los afligidos, los que lloran, los que tienen hambre y sed de justicia, muéstranos cómo podemos,
como iglesia y como personas. Ser instrumentos de esa justicia en la tierra. No podemos ser indiferentes ante el sufrimiento ajeno, especialmente cuando ese sufrimiento está directamente relacionado con la degradación ambiental. El planeta que habitamos fue confiado a nosotros como un bien común, pero no es solo un bien común para el ser humano, también lo es para todas las criaturas y para las generaciones futuras. Por eso, nuestras acciones, y nuestras omisiones, afectan directamente a los más pobres, quienes son los más vulnerables a los impactos de la crisis climática. Señor, queremos ser conscientes de que las elecciones que hacemos, nuestros hábitos de consumo, nuestro estilo de vida, nuestra manera de relacionarnos con el medio ambiente, tienen repercusiones sobre los que están al margen, los que ya sufren con la desigualdad social y con las consecuencias de la destrucción ecológica. Te pedimos que nos ayudes a hacer elecciones más justas, elecciones que beneficien a los pobres y no solo a nosotros mismos. Que podamos vivir con más sobriedad, que podamos reducir nuestro consumo y, al mismo tiempo, fortalecer las economías locales y sostenibles, que beneficien a las comunidades vulnerables y no exploten la creación. Señor, danos una mirada más atenta a los impactos ambientales que afectan a los más pobres. Ayúdanos a percibir, por ejemplo, cómo la contaminación del aire y del agua afecta desproporcionadamente a las comunidades periféricas y marginadas, y cómo los más vulnerables son forzados a vivir en zonas de riesgo, expuestos a desastres naturales, deforestación y escasez de recursos naturales. Que podamos, como discípulos de Cristo, ser defensores de los derechos de los pobres y los excluidos, de aquellos que más sufren por el cambio climático y la degradación del medio ambiente. Tu palabra nos enseña que la verdadera religiosidad, la verdadera adoración, es cuidar de los huérfanos y las viudas, de los necesitados y los sufrientes. Y sabemos, Señor, que los pobres y los vulnerables son, muchas veces, los primeros en ser despojados de los bienes de la tierra. Los pueblos indígenas, las comunidades rurales, los trabajadores urbanos, los migrantes, todos aquellos que viven al margen, son los que más sienten las consecuencias de los cambios climáticos y de la destrucción ambiental. Son los que, muchas veces, no tienen acceso a políticas públicas que garanticen su protección, los que sufren con el aumento de la pobreza y la inseguridad alimentaria, los que son olvidados por la sociedad y el poder público. Señor, ayúdanos a ser la voz de estos pueblos, a defender sus derechos, a luchar por su dignidad y por la justicia social y ecológica. Queremos aprender de los pueblos indígenas, de aquellos que viven en armonía con la tierra, la sabiduría ancestral que respeta el equilibrio del medio ambiente, la relación profunda con la naturaleza y las criaturas. Ellos son los guardianes de la tierra, los defensores de la biodiversidad, y deben ser escuchados, respetados y apoyados en su lucha por un mundo más justo y sostenible. Tú, Señor, nos llamaste a ser agentes de reconciliación, a promover la paz y la justicia. Y, en el contexto de la crisis ecológica, esto significa luchar por un mundo en el que los más vulnerables no queden atrás, en el que sus voces sean escuchadas, sus necesidades atendidas, y sus derechos respetados. Que podamos ser defensores incansables de la justicia ecológica y social, que podamos vivir el Evangelio de manera concreta, actuando en favor de los que más lo necesitan y trabajando por la preservación de la creación que tú nos confiaste. Señor, también queremos comprometernos con la educación y la concientización sobre los impactos de la degradación ambiental y sus consecuencias para los más pobres. Queremos promover una cultura de solidaridad y de respeto por la creación, que inspire a las generaciones presentes y futuras a cuidar el planeta y a construir una sociedad más justa y fraterna. Que podamos, a través de la educación, transformar mentalidades y comportamientos, de modo que todos, especialmente los más pobres, tengan acceso al conocimiento y las prácticas que contribuyen a la protección del medio ambiente. Por último, Señor, te pedimos tu fuerza y orientación para que podamos continuar nuestra lucha por un mundo mejor, más justo y sostenible. Que podamos ser incansables en nuestro compromiso con los pobres y los vulnerables, y que nuestra fe se traduzca en acciones concretas de cuidado por la creación, de amor al prójimo y de búsqueda de la justicia y la paz. Que podamos vivir tu mandamiento de amar al prójimo como a nosotros mismos, reconociendo que el cuidado de los pobres es inseparable del cuidado de la tierra que nos sostiene. Señor, Dios de toda sabiduría, tú que eres el creador del universo, que nos llamaste a vivir en comunión unos con otros y con toda la creación, hoy nos dirigimos a ti con un corazón angustiado, pero lleno de esperanza. Sabemos que la crisis ecológica que enfrentamos es,
en gran medida, una consecuencia directa de las estructuras sociales y económicas que dominan el mundo. Estas estructuras, que muchas veces priorizan la ganancia, el poder y el individualismo, en detrimento del bien común, han devastado la tierra y sus criaturas, y causado inmensa desigualdad y sufrimiento entre los pueblos. Señor, te pedimos que nos ayudes a ver la necesidad urgente de transformar estas estructuras, para que el mundo que dejemos a las generaciones futuras sea un lugar de justicia, armonía y solidaridad. Porque sabemos, Señor, que mientras mantengamos sistemas que privilegian la explotación de la tierra y de las personas, nunca alcanzaremos la verdadera paz y la plena ecología integral. Necesitamos un cambio profundo, una conversión estructural que nos lleve a reimaginar la economía, la política y la sociedad de manera que el bien común y la preservación de la creación sean prioridades, y no meros accesorios o resultados secundarios. Señor, sabemos que tú nos enseñas que el reino de Dios no es de este mundo, pero que, mientras peregrinamos aquí, nuestra misión es traer, a través de nuestras acciones, los signos de ese reino. El reino de Dios es un reino de justicia, paz, verdad y amor. Pero para que esa transformación ocurra, necesitamos, como comunidad humana, transformar los sistemas que gobiernan nuestras vidas. Los sistemas económicos actuales, basados en el consumismo desenfrenado, la explotación de los recursos naturales y el individualismo, no promueven el bien común, sino que refuerzan las desigualdades y la destrucción ambiental. Aquellos que más sufren con estas estructuras injustas son, como sabemos, los más pobres y vulnerables. Son ellos los que pagan el precio más alto por la codicia, la explotación y la indiferencia hacia la creación. Los más pobres son los primeros en sentir los efectos del cambio climático, como las sequías, las inundaciones, las catástrofes naturales, la escasez de recursos y la falta de acceso a la salud y a la educación. Pero no son solo los pobres los que sufren, Señor. Toda la creación, toda la tierra, gime bajo el peso de la explotación, la degradación y la negligencia humanas. Por eso, te pedimos, Señor, que nos ayudes a entender que la transformación ecológica no puede ser disociada de la transformación de las estructuras sociales y económicas. Necesitamos una economía que respete los límites de la naturaleza, que no sea movida solo por la ganancia, sino por la búsqueda del bienestar de todos, especialmente de los más vulnerables. Necesitamos un modelo económico que promueva la justicia social y la distribución equitativa de los recursos, que favorezca el cuidado del medio ambiente y que respete los derechos de los pueblos y de las generaciones futuras. Señor, tú nos mostraste que el amor al prójimo no es una teoría, sino una práctica concreta. El amor se traduce en acciones que buscan el bien de todos, especialmente de los más necesitados. Y por eso, queremos ser instrumentos de esa transformación, Señor. Queremos transformar nuestra manera de vivir, de consumir, de producir y de relacionarnos con la creación. Queremos una economía que ponga a las personas en el centro, y no al capital, una economía que se base en la solidaridad, la cooperación y el respeto por la creación. Queremos políticas públicas que promuevan la justicia social y la preservación ambiental, que aseguren el acceso a recursos esenciales como el agua, la comida, la educación y la salud para todos, especialmente para los más pobres. Ayúdanos a entender que la verdadera sostenibilidad no es una opción, sino una necesidad para la supervivencia de la humanidad y de todas las criaturas. Enséñanos a vivir con menos, a reducir el desperdicio, a valorar la simplicidad y a compartir los bienes de manera más justa. Enséñanos, Señor, a adoptar modelos de producción y consumo que respeten la creación, que protejan el medio ambiente y que promuevan una economía de proximidad, que valore a los pequeños productores y las economías locales, y que genere empleos dignos y sostenibles para todos. Señor, sabemos que la transformación de las estructuras sociales y económicas no es una tarea fácil. Exige valentía, compromiso y visión a largo plazo. También exige un trabajo conjunto, una acción colectiva que involucre a gobiernos, empresas, organizaciones de la sociedad civil, sobre todo, a las comunidades locales, que son las más afectadas por los impactos de la degradación ambiental. Necesitamos, Señor, políticas públicas que integren la justicia social y la justicia ecológica, que no ignoren las realidades locales y que den voz a los más pobres, a los marginados, a los que no tienen poder político ni económico. Pero también necesitamos una nueva mentalidad, una nueva forma de entender el desarrollo, que no sea solo económico,
sino que tenga en cuenta la salud del planeta, la dignidad de las personas y el bienestar de las generaciones futuras. Ayúdanos, Señor, a construir una economía que sea regenerativa, que cuide la tierra, que utilice los recursos naturales de manera responsable, respetando los ciclos de la naturaleza y promoviendo la biodiversidad. Ayúdanos a crear una economía circular, que minimice los desperdicios, recicle los materiales y promueva la reutilización, sin sobrecargar el planeta. Enséñanos a vivir de manera más simple, más justa, más generosa, conscientes de que los recursos naturales son limitados y que todos tienen el derecho de disfrutar de los frutos de la tierra de manera equitativa y sostenible. Señor, que nuestra acción esté guiada por tu sabiduría, que podamos ser instrumentos de una transformación profunda y verdadera. Tu palabra nos enseña que la fe sin obras está muerta, y por eso queremos actuar, queremos transformar el mundo a nuestro alrededor. Sabemos que este proceso de transformación será largo y desafiante, pero confiamos en ti, Señor, y sabemos que, con tu ayuda, podemos hacer la diferencia. Queremos ser señales de tu justicia, de tu paz y de tu amor en el mundo. Queremos ser agentes de cambio que inspiren a otros a seguir el camino de la conversión ecológica y social. Que podamos, Señor, ser modelos de vida simple, justa y sostenible, y que nuestras acciones sean testigos de que es posible crear un mundo nuevo, donde el bien común, la justicia social y el cuidado por la creación sean las bases de nuestra sociedad. Que nuestra lucha por una ecología integral nos lleve a transformar, no solo nuestra forma de vivir, sino también las estructuras sociales y económicas que rigen nuestro mundo. Que podamos ser una generación que, en lugar de destruir, construya, en lugar de dividir, una, en lugar de excluir, incluya. Señor, Creador del cielo y de la tierra, te alabamos por tu sabiduría infinita, que se refleja en todas las maravillas de la creación. Tú, que en cada árbol, cada río, cada animal y cada ser humano revelas la belleza y la perfección de un universo armonioso, nos llamaste a vivir en comunión con la tierra, a cuidar de todo lo que creaste. En tu bondad, tú nos enseñas que la verdadera espiritualidad no puede separarse del cuidado del mundo natural. Al invitarnos a mirar la creación con ojos de fe, tú nos muestras que la espiritualidad ecológica no es solo una reflexión filosófica, sino una forma de vida que exige acción, compasión y un compromiso profundo con la preservación de nuestra casa común. En este momento de crisis ambiental, donde la tierra clama por sanación, te pedimos, Señor, que nos ayudes a despertar para la importancia de una educación que sea verdaderamente ecológica, capaz de transformar nuestras mentes y corazones. Sabemos que la transformación del mundo comienza en la mente y el espíritu de cada uno de nosotros, y que la educación juega un papel crucial en este proceso. Necesitamos una educación que vaya más allá de la enseñanza de contenidos académicos, que vaya más allá de la simple transmisión de conocimientos técnicos. Necesitamos una educación que nos enseñe a reverenciar y cuidar la creación, que nos haga comprender la interconexión entre todos los seres vivos, y que nos prepare para vivir en armonía con la tierra y unos con otros. Señor, sabemos que tú nos creaste para vivir en comunión con la naturaleza. Al principio, tú colocaste al ser humano en el jardín del Edén y nos encargaste cuidar de la tierra. Ese llamado aún resuena para nosotros hoy. Sin embargo, durante siglos, hemos perdido el sentido de nuestra verdadera misión como cuidadores de la creación. La educación, con el tiempo, muchas veces se desconectó de la naturaleza, llevándonos a vivir de forma fragmentada, como si fuéramos seres aislados, desconectados de la tierra y unos de otros. Necesitamos una educación que reconecte a la humanidad con las leyes de la naturaleza, con la sabiduría de los pueblos originarios, con los principios del cuidado y la reverencia. En primer lugar, te pedimos, Señor, que nos ayudes a entender que la educación ecológica no es una opción, sino una necesidad urgente. Los desafíos ambientales que enfrentamos, como el calentamiento global, la contaminación de los océanos, la destrucción de la biodiversidad y la escasez de recursos naturales, exigen un cambio profundo en nuestra manera de pensar y vivir. La educación debe ser capaz de formar una nueva generación de líderes y ciudadanos conscientes, que comprendan las implicaciones de sus decisiones y sepan cómo actuar de manera sostenible y responsable. Necesitamos una educación que forme no solo profesionales, sino también seres humanos comprometidos con el bienestar de la tierra y de todos sus habitantes. Señor, tú nos llamaste a ser luz para el mundo, a ser sal de la tierra. Esto significa que nuestra vida espiritual debe estar en sintonía con la creación.
La verdadera espiritualidad ecológica es aquella que no se limita a oraciones y rituales, sino que se traduce en acciones concretas de cuidado con la tierra y con los demás. Necesitamos educarnos para una espiritualidad ecológica que se viva en lo cotidiano, que se manifieste en la manera en que nos relacionamos con el planeta y con los demás seres humanos. Esto implica cultivar una actitud de gratitud por la creación, reconocer que cada ser vivo, por más simple que parezca, tiene un papel fundamental en el equilibrio del universo. La espiritualidad ecológica nos lleva a una mayor humildad, nos enseña a percibir que no somos dueños de la tierra, sino sus cuidadores, que tenemos la responsabilidad de preservar y proteger todo lo que se nos ha confiado. Señor, que podamos ser educados no solo para dominar la naturaleza, sino para entender y respetar sus ritmos y ciclos. Que podamos aprender a ver cada árbol, cada río, cada montaña, como un reflejo de tu grandeza y sabiduría. Que, al educar a nuestros hijos y jóvenes, podamos enseñarles a maravillarse con la belleza del mundo natural, a protegerlo y a cuidarlo como una expresión de tu amor. Te pedimos, Señor, que nos ayudes a integrar la espiritualidad ecológica en la educación formal e informal, de manera que las escuelas, universidades, iglesias y comunidades puedan ser lugares donde aprendemos no solo contenidos académicos, sino también el verdadero significado del cuidado de la creación. Pedimos también, Señor, que nos ayudes a valorar el conocimiento tradicional de los pueblos indígenas y de las comunidades locales, que han vivido en armonía con la tierra durante milenios. A menudo, estos conocimientos son ignorados o desvalorizados por la sociedad moderna, pero sabemos que contienen una sabiduría profunda sobre cómo vivir de manera sostenible y en equilibrio con la naturaleza. Señor, enséñanos a escuchar esas voces, a aprender de ellas e incorporar esa sabiduría ancestral en nuestras prácticas educativas y espirituales. Los pueblos indígenas nos muestran, por ejemplo, cómo respetar los ciclos de la naturaleza, cómo proteger los ecosistemas y cómo vivir de manera simple y frugal, sin sobrecargar la tierra. Además, te pedimos, Señor, que nos ayudes a cultivar una espiritualidad ecológica que sea inclusiva y que nos una en torno al cuidado común. La crisis ambiental no es una cuestión aislada, sino una cuestión global que afecta a todos, especialmente a los más vulnerables. Necesitamos una espiritualidad que nos haga ver al otro, al pobre, al excluido, como parte de nuestra casa común. Necesitamos una espiritualidad que nos lleve a actuar a favor de los derechos de los pueblos marginados, que nos ayude a comprender que la justicia social está íntimamente ligada a la justicia ecológica. Cuando protegemos el medio ambiente, también estamos protegiendo a los más pobres y vulnerables, que son los más afectados por la degradación ambiental. Señor, también te pedimos que nos ayudes a transformar nuestra manera de consumir y vivir. La educación ecológica debe enseñarnos a vivir de manera más simple, más consciente y más responsable. Necesitamos aprender a reducir el desperdicio, a consumir de manera más moderada, a valorar lo que tenemos y a cuidar de lo que se nos ha dado. Que podamos, como comunidad global, adoptar prácticas más sostenibles, que respeten los límites del planeta y garanticen que todos tengan acceso a los recursos esenciales para una vida digna y plena. Finalmente, te pedimos, Señor, que nos ayudes a vivir una espiritualidad ecológica que sea también esperanzadora. Sabemos que los desafíos son grandes y que, muchas veces, las soluciones parecen distantes, pero confiamos en tu providencia y en tu sabiduría. Que nuestra espiritualidad nos fortalezca para enfrentar los desafíos de la crisis ecológica con valentía y perseverancia. Que podamos ser testigos de esperanza, mostrando al mundo que es posible cambiar, que es posible crear un futuro más justo y sostenible. Que nuestra educación ecológica nos ayude a construir un mundo donde la paz, la justicia y la sostenibilidad sean la base de nuestra vida en común. Amén.